C'était le brigadier Lemeheu qui tenait le fond du corps de garde, les coudes sur la table, contre l'abat-jour. Il ronflait. Je lui voyais de loin les petites moustaches au reflet de la veilleuse. Son casque lui cachait les yeux. Le poids lui faisait crouler la tête. Il relevait encore. Il se défendait du roupillon. L'heure venait juste de sonner. J'avais attendu devant la grille longtemps. Une grille qui faisait réfléchir. Une de ces fontes vraiment géantes. Une treille terrible de lances tressées comme ça, en plein noir. L'ordre de route, je l'avais dans la main. L'heure était dessus, écrite. Le factionnaire de la guérite, il avait poussé lui-même le portillon avec sa crosse. Il avait prévenu l'intérieur. « Brigadier, c'est l'engagé. Qu'il entre, ce con-là !» Ils étaient bien une vingtaine, vautrés dans la paille du bas-flanc. Ils se sont secoués, ils ont grogné. Le factionnaire, il émergeait juste à peine, le bout des oreilles de son engonçage de manteau, ébouriffé de pèlerines comme un nuageux artichaut, et puis jusqu'au pavé encore plein de volants, une crinoline de godets. J'ai bien remarqué les pavés, plus gros que des têtes, presque à marcher entre. On est entré dans la tanière. Oh, ça cognait à défaillir les hommes de la garde. Ça vous fonçait comme odeur dans le fond des narines à vous renverser les esprits. Ça vous faisait flairer tout de travers tellement c'était fort et âcre. La viande, la pisse et la chic, et la veste que ça cognait à toute violence, et puis le café triste refroidi, et puis un goût de crottin, et puis encore quelque chose de fade, comme du rat crevé plein les coins. Ça vous tournait sur les poumons à pas terminer son souffle. Mais l'autre, accroupi à la lampe, il m'a pas laissé réfléchir. « Dis donc, l'enflure, tu veux pas mes pompes pour te faire bouger? Passe-moi ton nom, ta nature. Tu veux pas t'inscrire tout seul? Veux-tu que je t'envoie une barouette? » Je voulais bien me rapprocher de la table, mais il y avait tous les pieds des autres en travers du chemin. Toutes les bottes éperonnées, fumantes, de tous les vautrés dans la paille. Ils ronflaient tout empaquetés dans leur roupillon, roulés dans leur nippe. C'était un rempart compact. J'ai enjambé tout le paquet. Le brigadier, il me faisait honte. « Visez-moi ça, l'empoté, une demoiselle! Jamais vu un civil si gourde! Merde, on nous l'a fadé spécial! Arrive, bijou! » Comme j'ai buté dans un sabre, toute la portée de viande a râlé. Ça fit des hoquets de ronflement. J'avais dérangé tout le sommeil. « Vos gueules, brutes !» qu'a hurlé le cabot. Ils se sont soulevés, les gisons, un à un, pour voir ma poire, mon demi-saison, celui de l'oncle Édouard par le fait. Ils avaient tous, eux, des tronches rouges, cramoisies, sauf un qui était plutôt verdâtre. Ils bâillaient tous des fours énormes. À la lumière, par les grimaces, ils montraient toutes leurs dents gâtées, brèches, travioles, des pas belles dentures de vieux chevaux, des faces carrées. Et il ricanait, ces affreux, d'un voir comme ça, devant le brigadier, un peu perdu, forcément. Ils se parlaient râpeux ensemble, ils se faisaient des réflexions, comprenaient pas ce qu'ils me demandaient, des meuglements. Le brigadier, il avait du mal à ouvrir ma feuille, elle lui collait entre les doigts, puis à lire mon nom. Fallait qu'il recopie sur un registre. Tout ça, c'était très ardu. Il s'appliquait scrupuleusement. Juste au-dessus de lui, sur l'étagère, toute une rimombelle de casques, plumets, tout rouges, gonflés, crinières énormes à la traîne, faisait un effet magnifique. Le brigadier, toute langue dehors, il est tout de même parvenu à copier mon nom. Planton, hop, sauté, choléra, que ça fume, et hop, que le Parisien est arrivé, au margé tout de suite, l'engagé, compris? Planton, il est sorti de sa couche, du fond de la paille, il a rampé dans la litière. Il était tout empeutré dans les autres ronfleurs, il avait pas envie de bondir, non, il s'est retrouvé à la fin, mais il vacillait sur ses barres.
Il se trifouillait la mythe des yeux. Il a cherché son ceinturon, il perdait son sabre, il arrivait à rien boucler, il a tout de même atteint la porte. Il a démarré dans la nuit, tout voûté comme bossu de fatigue. Dans le corps de garde, ça n'allait plus, j'avais dérangé les sommeils. J'avais réveillé tout le troupeau. Et puis voilà, juste à l'instant, que ça mène tout un renfort. Vling! La porte qui rebondit dans le mur. Il devait bien être une dizaine. Il rentrait de ronde. Il devait arriver de très loin, et à vive allure à la façon qu'il soufflait. « Ça va, la poudrière ?» le brigadier leur a demandé. « Et aux écuries du 3e ?» Ils ont répondu des choses que j'ai pas comprises, toujours par des grognassements. Ils ont arrimé leurs mousquets dans une crédence après le mur. Dans le petit espace entre la table et la porte, avec les nouveaux arrivants, on se trouvait maintenant si coincés qu'on pouvait plus bouger du tout. Il y avait de quoi étouffer tout le monde dans la compression des pèlerines, à plus pouvoir remuer un doigt, des ricanants ours mouillés. Ils ont lampé un coup quand même, comme ça, debout, 2 litres, à la régalade, et puis un bidon. Ils se parlaient d'avatars, de chevaux qui étaient échappés de l'écurie. C'était le grand tintouin, semblait-il. « Merde, faut que je pisse !» qu'il a gueulé celui devant moi. Je le voyais pas bien dans ses frusques, dans ses épaisseurs. Il était trop dissimulé entre ses volants, dans la compression, entre son casque et le fond de l'ombre. « Va chier, et poireaux !» Ce fut là unanime. Il a voulu passer quand même. Il a poussé à force dans le tas. Il s'est filtré jusqu'à la porte. Alors, un terrible ramponneau l'a soulevé, envoyé au diable. Il a rebondi sur les pavés avec sa quincaille, son sabre, son armure. Il a fait un terrible boucan. C'est l'engagé, celui-là. Une voix bien pointue qui posait comme ça la question d'en haut d'un étage. Fixe! Qu'il braille alors le meu. Je l'ai aperçu, la figure au questionnaire. Le képi, une trace d'argent. Il sortait de l'ombre un sous-offre d'un escalier le long du mur. Il descendait marche à marche, pas pressé. Ceux qui étaient debout restaient transis, figés en bloc au garde-à-vous. Il y en avait encore dans la paille, ronflant, affalés, leurs pieds dépassant le bas-flanc. Il est rentré dedans à coups de botte à droite, à gauche, bang, vlang. Ils étaient en travers du chemin. Il voulait me regarder de plus près. En pleine face maintenant qu'il me hurle. Fixe! Fixe! Il me rote dans le nez pour finir. Là, qu'il fait, il est content, je bouge pas. Maréchal des logis Roncotte. Il s'annonce. Je remue toujours pas. Les autres, tout autour, ils se marrent. Mais c'est un bordel, votre poste. Le désordre et l'anarchie. Et tout de suite, une rafale d'injures, de menaces, avec fort rottement. Je pouvais pas lui voir bien les yeux à ce Roncotte à cause de la lampe fumeuse, un tison, et puis surtout de son képi en avant, en éventail, une viscope extravagante. Il s'est retourné pour prendre ma feuille. Il a lu mon nom. Ça l'a fait grogner aussi. Comme ça. Il a reboutonné sa tunique et il devait être à pioncer là-haut dans une autre cagnotte. Il se dandinait un peu en mirant ma feuille de biais en travers, comme si je lui donnais falsifié. Il grognait toujours. Sûrement que c'était une tête de l'art. J'en avais déjà vu beaucoup, moi, des figures rébarbatives, mais celui-là, il était fadé comme impression de la pire vacherie. Ses joues étaient comme injectées de petites veines en vermicelle, absolument cramoisies, des pommettes à éclater, et ses petites moustaches toutes luisantes, pointues et collées des bouts. Il se mâchonnait un mégot dans le coin de la lèvre. Je l'énervais, évidemment. Il allait me dire quelque chose. Il soufflait fort de tout son nez comme un chien, quand une question lui a passé d'un seul coup, comme ça, brutalement. « Et la poudrière, le meheu, vous y pensez pas, non, des fois ?» Ça l'a fait sursauter aussi, meheu, se rappelle. Il s'est jeté sur la lanterne, il a fait qu'un bond vers la porte. « Oui, maréchal Auguy, voilà, voilà !»
Il était dehors, il courait. Le margis est revenu vers moi, il m'a reniflé encore plus près. Mais il pue, cet ours, ma parole! C'était trouvé, il exultait. Mais il cogne abominable! Ça m'étonnait comme réflexion, vu que ça tapait si infernal dans l'endroit où nous nous trouvions, que c'était un terrible effort pour pas abandonner les choses et tout simplement défaillir. Il y avait donc de la prétention. Mais il va me faire dégueuler, qu'il annonce alors à tue-tête. Il rappelle Maheu. Amène-moi cet ours dehors, brigadier, tout de suite. Je veux plus de ça ici. De l'air, nom de Dieu. Il est pas possible, ce sagouin, je peux plus respirer. Il y a de quoi faire crever tout le poste. En l'air, allez, oust. Amenez-moi tout ça, Maheu. Faites-moi lui voir du quartier. C'était évident, ce rencotte, rien qu'à ma dégaine qu'il me prenait en antipathie. Fixe! Qu'il me hurle avant de sortir. Je regarde les autres, je fais de même. Je joins les deux pieds, les talons, je redresse la tête. Ah, ça peut boucaner un ours. Ah, ça foisonne un civil, pardon. Il me considérait de plus loin. Au réveil, quand ça sonnera, vous le conduirez à l'habillement, brigadier. Compris, n'est-ce pas? Il n'a pas l'air manche, non. C'est un petit rêve, mais alors mordez le profil. Il a plus de couleur, ma parole, il est déjà dans l'hôpital. Qu'est-ce que ça va être, mon oiseau, quand on va vous faire voler? Ah, pardon, alors la voltige. Ah, le joli colibri. Vous allez en voir du pays. Attendez, ma superbe recrue, que je vais vous remettre du rouge dans le tronc, que t'en baveras des chambrières. Avec toute sa mince cravache, il se tapotait les basanes. Il se promettait bien du plaisir. Il me soufflait toujours dans le nez. Pourquoi donc tu t'es engagé? T'as jamais été cocher? D'ailleurs, des fois de ton état? Voleur, mon petit homme? Acrobate, par hasard? T'es pas palefrenier non plus? Parfumeur au bout du compte? Charbonnier alors? Rémouleur? Non, monsieur. Il se désopilait les autres, de la façon que je me trouvais cul devant des questions. Ils s'entortillaient dans leur paille, ils s'en convulsaient de rigolade. Alors, qu'est-ce que tu viens foutre au 17e cavalerie lourde, hein? Tu sais pas toi-même, merveilleux, y a plus rien à manger chez toi, le four hachu. Je voyais qu'il fallait pas répondre. Allez, au commandement, oust. Suivez la musique, d'écart. Perds pas le brigadier. Et de la brouette, hein, Maheu? De la brouette. Je veux plus le voir ici, tu m'entends? 4 escadrons, 4. Et puis un 5e pour ta gueule. On les gâte ici, les beaux mômes. Tu sais combien ça fait donc là, dit 4 escadrons tapoirs. Et puis encore un 5e. Tout ça, pour la croque à zonzon. T'as pas fini, mon dévorant, d'en régaler des brouettes. Pardon. T'en reprendras, tordu. 3 ans, 5 ans. T'auras jamais tout fini. Comme ça de brioche pour ta clappe. Ah, pardon, salut, ma tronche, tu vas jouir. C'est de l'instruction, ça, mon russe. C'est de la théorie pratique du cavalier gras de la crotte. Fixe! Pour combien que t'en as pris, tu me dis pas? Pour combien que t'en as signé? Dis voir, c'est décrit. 3 ans. C'est pas assez, tiens, ma vache. Ça, débine, je veux plus le voir. Secouez ça le meux. Secouez-moi ça le meux. Il empoisonne absolument. Quelle heure il est, brigadier? Minuit 10? Minuit 12? Il sort son oignon. Un morceau. Quel jour on est? C'est pas le 22? Non, hein? Le 23? Je voudrais savoir, mais ils ont pas fait. Non, on est le 24 que je vous annonce. Ça vous surprend, n'est-ce pas, les taupes? C'est un écart, il saute vers la table, il rattrape le registre, il se penche avec le Maheu sur la page où je suis inscrit. Vous savez plus le jour, brigadier, hein? Vous savez plus rien, n'est-ce pas? Vous êtes ignare et inutile, brigadier Maheu. Vous serez content que ça danse, vos manches, qu'on vous les découse un petit peu. Il lui montrait ses galons. Il rote, il s'assoit. Il lui reprend la plume, lui arrache des doigts. Il refait le chiffre, le 4. Lui-même, il s'applique. Une tâche. Ils regardent tous les deux la tâche, écarquillée juste dessus. Les hommes se penchent tous aussi en même temps. C'est pas beau qu'il admire Rancotte. Il y a qu'à l'écraser, ça va faire un vrai papillon.
Il lui monte un renvoi. L'attention. Tout le monde se tait dans la carrée, sauf le pied qui bougonne. Sacre! Sa viscope, elle miroite si fort tout près dans la lampe. Son gros galon d'argent, surtout, que j'en suis ébloui. Les hommes tout autour, ils reniflent, ils sont là, en tas, comme des bêtes. Ils attendent l'orage. La plume s'arrête. Il réfléchit, le sous-off. Il se tripote, il se malaxe. Il se maltraite la bouche, il se lèche, il se mange un peu la moustache. Il est perplexe devant mon nom. Il s'y remet en calligraphie. Ils bougent encore la tête ensemble, tous, en même temps que la plume monte, descend, mon nom d'abord, le prénom de mon père. Malheur, qui s'exclame, Ferdinand, fils d'Auguste, mais Auguste, mon canard, maréchal des logis Rancotte, fils de Rancotte, adjudant trompette, 12e dragon, Satlaco, un faillot, enfant de troupe, oui, parfaitement, enfant de la troupe, c'est clair, c'est net, ça, merde! Assurance, Auguste, employé. Voyez-vous ça? L'assurance? Qui c'est, l'assurance? Je connais pas l'assurance, moi. Qu'est-ce que ça branle, l'assurance? Vous êtes prétentieux, mon ami, prétentieux, audacieux, oui, moi, Rancotte, vous avez compris, fixe, repos, garde à vous. Talons joints, la tête dégagée des épaules, la fixe. Je savais déjà pour les talons, j'avais regardé, j'avais saisi, il faut que ça claque. Il a avalé sa fumée, il a glavioté un grand jet, puis un autre sur le poêle pas allumé. Ça a fait tout de suite des bouquets, des crashs à dégouliner. Il s'est passé après le revers comme ça sur la bouche. Une idée qui lui montait tout soudain. Et mon tampon, où qu'elle est passée cette pelure? Un gluant qui s'écrabouille. Deux cavaliers, tout de suite, bondissent hors de la confouine. Ils drapent dardard, on les entend, qui résonnent avec leurs sabres très loin, là-bas, dans les pavés. Ils reviennent bredouilles. Ils ont rien vu. Pagaille dans la tôle, ça finit plus en galade à cause du tampon qu'on retrouve pas. D'un coup, le meuh, il se rappelle. Mais il est de semaine à la remonte. Ah, le voyou m'avait rien dit. Et vos hommes à vous, le meuh, ils sont-y prêts? Étaient prêts vos fins chacals, hein? Manque personne, Maria Chaugier. Sur le pas de la porte, une bise saisie. Une sévère, qui vous crispe net. L'hiver est là, déjà, mauvais, qui vous envoie la pluie glacée, la tremblote, le zèph coupant. Les hommes du poste, ils s'extirpent un par un de la litière chaude. Ils vont s'attrouper le long du mur, juste sous la gouttière, l'arme au pied. Arrive ici, à mon falot. Il me montre l'endroit exact, Rancotte. Il éclaire là, juste le pavé, au bout de la file. Ici qu'il me fait. T'as compris? Des carabines à la botte. T'en as pas, bien sûr. T'en as pas, t'as rien. Ça fait rien. Regarde quand même. Baisse-toi là un peu pour voir. Tu les vois, les crosses? Regarde. Tu les prendras dans le cul, mon ours, si tu te manies pas un peu mieux. Il regarde avec moi par terre, il se redresse. Ça lui occasionne un renvoi, il rote, il fait « Ouah, pardon !» Ah, mon Jésus, ah, ma nature, c'est pas terminé tous les deux. T'en as voulu pour 3 prolonges. Très bien, ma petite aubaine, t'auras pas de regrets. Comme ça, dans le noir et l'averse, son falot, il s'éteignait, il fumait, il reprenait encore. Mais il devait se trouver trop chaud en cote à faire des discours. Il s'est dépiauté de sa houppelande. Il déambulait sous la flotte, telle qu'elle en tunique, torse dégoulinant, culotte ajustée au moule. Sûrement que je l'agaçais beaucoup. Il me trouvait abominable. Il s'est mis à fouiner, renifler autour des hommes au garde-à-vous. Il examinait leurs dégaines. Il bougeait absolument plus, comme raidi par le frigo, par le vent de la glace. Il est revenu vers moi, Rancotte. Il a repiqué une petite crise. Il remonte encore sa lanterne juste devant ses yeux. « Regarde, Bleusaille, regarde ça, fleur d'insolence. Maréchal des logis Rancotte. Tâche de te rappeler un petit peu. Rancotte. Rancotte dit Biribi. Oui, parfaitement, Biribi.
2 à la bascule 1908, il est dur. 3 à la bascule 1910, comme ça, oui. 3 têtes de la... Ouf, biribi, pas d'histoire. Comme ça, Rancotte, vous dresse les insubordonnés, les natures de vice. Oui, c'est beau, biribi, connais pas, biribi, parfaitement bleu dressé, connaîtra. Pine de mouche. Baguette, oui, parfaitement, baguette, carabine, baguette. Il pivote, il braque sa lanterne en plein sur le brigadier. Baguette, le meux, j'ai dit, baguette. Votre baguette. Allez, ouch, m'entendez-vous? Vous avez quelque chose dans la feuille? Meux se baisse alors, tripote dans les replis de son manteau. Il en louche Rancotte déçu, tellement il se passionne pour admirer la minuscule tige. La flotte du toit cascade en trombe, ça lui fouette la face, il grimace. Il extirpe le petit trait d'acier, avec beaucoup de peine, du fond des doublures. Ah, brigadier, passez-moi l'objet, que je vois d'encore plus près. Là, voilà. Il miroufile dans la lumière. Ah, comme c'est beau. Un vrai bijou, une petite baguette, mon garçon. C'est un splendide ornement, oui. C'est l'orgueil du cavalier, une petite baguette. Oui, oui. C'est vrai, mon garçon. Il n'y a pas plus extraordinaire. Ah, j'en vois une, le meux. Il s'exclame, il en exulte. Ah, j'en vois bien une. Ah, je vois tout, mon ami. Ah, il y en aura pas. Si, meux, une vraie tache. Ah, pas qu'une petite. Non, non, une énorme, une rouille grande comme ça, brigadier. Ça lui fait écarter les bras pour montrer toute cette ampleur de la tache terrible. Il en glousse de jubilation. Ça fait écho comme rigole, ça résonne dans toute l'étendue, dans tout le grand ténèbre du quartier. C'est le triomphe de l'astuce. Petit jeune homme, triste frappe, votre baguette est pourrie. 1 kilo de rouille dans son pétard, zigoto, plus de graisse à l'escouade, très bien, baguette en ferraille, parfaitement. 4 jours, mon garçon, 4 tasses, c'est pour commencer, avec motif à réfléchir. Quel motif? Néglige l'entretien de ses armes, constitue pour son escouade le plus désastreux exemple, compromet par son incurie les progrès de l'instruction. Je vous vois aux pommes. Me regoupillait sa baguette. Je vous vois joli devant le capitaine. Fixe! Tout le monde s'est recampé sous l'averse. Ça dégringolait maintenant par furie bourrasque. Ça faisait un vrai bruit de récif. La flotte qui brisait contre les casques. Fixe! Repos! Fixe! Tout ça en avant, le meux! La bleusaille à la cadence! Pas de godille! Ah, cavalerie indépendante! Attends, cavalerie d'élite, oui, d'élite. Ça veut reluire. Gougnaf que je bouille. Le 17e cuirassier. Cavalerie lourde, corps cavalier, parfaitement lourde, ma grosse branche, lourde parisien, mais bondissante. Encule la légère, tous les jours. Au manège comme en campagne, oui. Dans le train, oui. N'est-ce pas? Lourde, n'est-ce pas? Compris? Moi, Rancotte. Compris? Et il me rote encore en pleine face une puissante bouffée. Je tenais frissonnant dans mon froc resserré, mouillé à tordre. Oui. Oui qui? Oui quoi? Oui mon chien? Oui maréchal Augy. C'est mieux, c'est déjà mieux, Bosco. Tiens-toi droit, les yeux, le regard au lointain. Tu vois l'heure là-bas, au cadran, là-haut, hein? Tu ne vois rien? Je le voyais, le cadran, à l'autre bout, en l'air, à travers la pluie. Une petite lune jaune. Quelle heure? Minuit 25, maréchal Augy. Tu vois mon cul? Non, maréchal Augy. Bien. Si j'en trouve un à rire dans le rang, je lui en porte 8. Et le grand motif. Ah, mes joyeux fanfarons, je vais vous faire tordre de plaisir. Je vais vous apprendre à jouir à mort. Très sage, très sage. À droite, arme sur l'épaule. Que j'en retrouve un qui se moque du monde. Meux. Je veux plus un poil de sec. Je veux que ça soit en braise. Je veux que ça fume. Arche! 1, 2, 1, 2. Et votre tordu le perdez pas. L'homme au par-dessus. Que ça ronfle. Faut pas qu'il fonde le bonbon. Brigadier, vous êtes responsable. La praline au pas. 1, 2. Le frise poulet. Couvrez les cheveux, oui. 1, 2, 1. On est parti dans les ténèbres à grande enjambée. On a remonté toute la cour. L'autre, il gueulait après nous de très loin, du fond du noir. Il ameutait tous les échos. Il nous hurlait des ordres encore. Vous repasserez par la poudrière, meux. Attention, mes portes. La grille au fumier. Saisis.
Regardez le verrou, compris? Une, deux, une, deux. Ouais, maréchal Auger! Oubliez pas l'homme au fourrage! Non, maréchal Auger! Il hurlait de même, eux, en retour, vers le tréfonds du quartier. Ça venait à travers les bruits de sabre, les éperons qui ferraillaient dans la marche et les saccades. « Y a un bourdon en voltige dans la carrière Mansouti. Je l'entends. Vous aurez mes nouvelles quand je passerai. Mes bottes. Oui, maréchal Auger. » Ça répercutait 5, 6 fois. Ça bourlinguait d'un mur à l'autre, à travers la nuit, l'averse, toutes ces vociférations. Notre petite troupe au pas de cadence, une, deux, le long des bâtisses, elle se démenait affreux, transi contre la flotte. Ça déversait maintenant de partout, en cataracte des gouttières, des toits, même des murs. On était noyés, emportés, rebondis furieusement dans les pierres, rembinés debout par les bourrasques. Ça allait pas mieux. Encore de plus loin, le sous-off, il a recommencé ses appels. Là-bas, une toute petite lumière qui clignotait, piquée en plein noir. Il avait encore à brailler. « L'homme à l'abreuvoir, le Maheu! Oui, maréchal Auger! » L'écho s'enlevait jusqu'aux arbres, par-dessus les bâtiments, jusqu'aux ombres, aux énormes décors qui étaient dressés au-dessus de tout en avant du ciel, là, tout noir, bruissant, tout gonflé, monstre à chuchoter formidable. C'est les peurs qui viennent des feuilles, de la nuit qui bouge. « Oui, maréchal Auger! » Dans mon raglan, j'étais humide, il faisait vraiment affreux pour mes débuts militaires. Un déambulage très ingrat de pierre en gadouille, dans le noir, sous des torrents de flotte. On allongeait encore des murs. Mes grolles étaient bien trop minces pour lutter avec les pavés, proéminents comme des bornes, chevaucheux, terribles. Je me prenais entre, je butais, je suis tombé 2 fois. Je me forçais tout de même à suivre à la cadence. 1, 2, 1, 2. Le Maheu nous stimulait. Il nous escortait au falot, à grand balancement, tout le long du rang, et puis avec plein de commentaires, de facéties impayables. Je le comprenais pas très bien. On a brinque-ballé comme ça, d'un bâtiment vers un autre, sous le déversement des gouttières. Encore d'autres écuries. Oh, un orage dans les intérieurs, des rafales, des coups de chausson, tous les madriers en voltige, le tohu-bohu féroce, bam, dang, vrang. Ça arrêtait pas de ferrailler, de saccager toute la crèche, les planches, les chaînes, les quincailles, toute la boutique en tempête. Une vraie ménagerie furieuse. On est resté là un moment, sous les vasistas. La pluie a cessé un petit peu. Enfile les lardons! On est reparti dans le caniveau. Le Maheu ne parlait plus. Il trébuchait, carambolait, voguait, sacrant d'une bosse à l'autre. Son falot à la godille. Voilà une trompe qui débouline, vlabadap, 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 en plein dans notre tas. Une charge. On reste planté. Il nous traverse. Je le vois au falot, un éclair. Il volait. C'était plus un cheval. Il tenait plus au sol. En vertige qu'il nous a scié. Yopadap, dagadam, dagadam. Il était loin. T'as vu pouloper ça, bleusaille? Tu veux pas nous le rattraper, dis? 1, 2, 1, 2. Du jarret, les phénomènes. 1, 2, 1, 2. On est reparti dans la cadence, trébuchant les uns dans les autres. Après les toits, après l'horloge, on apercevait bien maintenant les arbres tout en haut, des géants. Le ciel ramenait dessus les nuages, tout en morceaux, déchirés, gris. Les bourrasques arrivaient en rage, pleines de feuilles, tourbillonnaient dans nos pieds, balayaient toute l'esplanade, toute l'étendue, toutes les ombres. Peu à peu, on s'habitue, on est carqué pour voir plus loin, encore des plus grands bâtiments, des vasistas, des écuries,
Encore des murs et des casernes, tout autour d'une immense flaque, toute noire, toute en nuit, tombée là, comme ça, tapie dans un fond, traître entre les choses. C'était un énorme espace, au moins grand, j'aurais parié, comme toute la place de la Concorde. Encore un cheval qui débouche au triple galop, il fonce, il nous double ventre à terre, un bolide, tagadam, tagadam. Tout blanc qu'il était, celui-ci, à folle cadence, poulopant, la queue toute raide en comète, toute solide à la vitesse. Il a presque emporté le falot, soufflé au passage, tagadam, tagadam, et que je te redouble. Foutoirs ont bouffé des cartouches, les carcans maudits, ils ont l'enfer au cul, les salopes. Que c'est encore la faute des Russes, la mort des gardes d'écurie. L'odeur au bleu qui les débecte. Ils se taillent, les gars, ils sont pas fous, pourriture pareille. Tu m'entends, toi, la godille? Je voyais que j'étais considéré. On est arrivé à force de carambolage de ramponneaux dans la colonne. Une, deux. Haletant, ahuri, jusque sous un grand lampadaire, une poterne au revers d'une impasse. Cavalier! What? Alors, il y a eu conciliabule entre les anciens, dispute encore, puis une décision. Toi, Kernoncuf, arme sur l'épaule, direction la poudrière. T'iras relever l'homme. T'as compris? Qui va là? Tu le connais, le mot de passe? Juste Kernoncuf le connaissait pas. Comment tu le connais pas? Ça alors, c'était un monde, il en suffoquait le meux, il en trouvait plus ses insultes. Il avait beau lui agiter sa lanterne en pleine figure pour lui faire revenir le mot, ça l'a pas fait retrouver quand même. Il ruminait farouchement, il grognassait Kernoncuf dans les profondeurs de son col, mais il retrouvait rien du tout. Tu te rappelles plus alors, manche? Ça lui faisait vraiment une grosse tête à Kernoncuf ressorti dans la lumière, une plus grosse que moi encore. Son casque lui tenait pas très bien, lui retombait sur le front avec les rafales, puis lui retrébuchait en arrière, le haut cimier chavireur, comme d'une fontaine que ça le coiffait, dégoulinant de partout. Comment que t'es foutu, malagaufre? Regarde un peu ton monument. Comment que tu te promènes? Comment que tu oses? T'as pas de honte, ma parole? C'est le pape qui va la souquer, dit ta jugulaire, crème de vache. Il est vidé ton cassis, alors. Quand même ton casque qui tient plus. On te l'a donné, dit le mot pourtant, merde. Tu vas pas dire le contraire. Malheureux maudit foutu ours. Tu sais plus rien, dit Kernoncuf. Tu sais plus rien, dis tout. Tu sais plus rien, dis rien du tout. Attends, tu sais plus rien, dis rien du tout. T'es plus con que mes bottes. Oui, brigadier. Rien de rien. Non, brigadier. Enfant du bon Dieu du malheur. Sous les telles trompes de la flotte, rincée, fondue, dissolue, c'étaient des paroles en bouillie qui retombaient dans le noir. Morne flasque. Ça réagissait pas du tout. Les tatanes, elles bruitaient drôlement, des vraies pompes, quand on rebouge un petit peu, qu'on est allé se planquer en face. Mais la pluie arrivait quand même. T'auras mes 2 jours à la crème. Les portera pas en paradis. Parole du rapport. Pardon, vais te le faire perdre, moi, Kernoncuf. Vais te le faire perdre, moi, le mot cochon. Attends, la colique. Il se tenait plus de rage, le meux, comme c'était abominable, un pourri pareil, un lustre cru qui s'en fout, qui paume les consignes. Tu sais-tu comment tu t'appelles, au moins, toi, malheur de la vie? Tu l'as oublié ton nom? C'est-tu bien toi, le Kernoncuf? C'est-tu pas un autre? Que tu sais, sale con? Ça va, tête à gueule. C'est infestant pire qu'un bleu, un ancien pareil. Je vais te le dire, moi, le mot. C'est alors, tous se rapprochaient, moi-même derrière tous les autres, pour entendre le mot. Amalgamé, ratatiné autour du falot, on grelottait dans le creux de la nuit. Alors cette poisse, je le savais. 2 mots que c'était même, en partant que j'ai dit à Couef, tiens, voilà Couef, le mot. Merde, ça y était, je le tenais. Bon, dis donc moi ça alors. Il rengueulait Kernoncuf. Ça servait pas à grand-chose. Il se connaissait plus de colère. Il a eu beau enlever son casque pour que la flotte lui trempe la tête, il bouillait de rage. Il en rejetait des vapeurs avec des tonnerres de jurons. Le mot venait pas quand même. Il y avait rien à faire. Le putain de bourdon, la mer dure, il me passe au vent, ça me le souffle parti. À l'allure, je l'avais sur le bord, le mot, vlouf, je l'ai senti sauter de ma tête. Ça me fit ça l'autre fois à la forge. La berlue, ça fait d'un coup de vent, je me connais. Et que je l'avais, officiel. C'est pas Navarre et la malice, hein? Pas Navarre?
La malice a répondu non, c'était pas. Ils hochaient tous de la visière, confondus, prostrés sous la flotte. C'était pas Navarre. C'était que le mot de l'autre semaine, Navarre, de la précédente, et puis ça avait été Navarre encore une fois, ils se souvenaient tous l'avant-veille de la Toussaint, mais ce coup-ci, c'était pas Navarre. Ça pouvait pas être Navarre, non, grâce tonnerre, que je l'ai croqué, moi, ce mot d'affreux, moi, que jamais j'oublie rien. C'est le bleu aussi qui me fout la cerise. Il n'y avait pas que le cheval en cause, je devais contribuer pour beaucoup dans les malheurs de la soirée. Il y avait un courant d'air atroce par le travers de l'écurie, moi, qui étais en arrière des autres. Il me coupait en deux. Mais eux continuaient à glapir. « Kerdonckuf, malade, le pire ours du régiment! Que j'ai toujours dit que tout est de ta faute! Et malheureux qu'on faisait plus des choléra cochons pareils! » Maintenant, si je comprenais bien, il n'y avait plus qu'une alternative dans notre pénible état. Ou que le meur rebrousse chemin, aille repêcher le vrai mot au poste, se fasse sucrer plus que probable par Rancotte avec un motif alors tout à fait au pet, ou bien qu'on continue nous autres au petit bonheur la balade, d'un ténèbre à l'autre, à la relève des sentinelles avec un faux mot, un passe à la gomme, qu'on gueulerait de loin au petit bonheur, que l'autre s'apercevrait peut-être pas, qu'il aurait les foies tirées. C'était pas franc comme solution. C'était un blot à se faire étendre. Les hommes, ils ont tous reniflé qu'on allait comme ça au massacre. Il y a eu des murmures d'objection. Que c'était pas carré du tout. Si le guignol à la poudrière, il tirait lui, par exemple. S'il lui passait une frayeur, qu'il se croyait enlevé par surprise. C'était con, plutôt, comme astuce. Même le meheu, il se rendait compte. Il voulait pas insister, il s'en prenait à lui-même. Merde, que j'aurais dû me l'écrire. Ah, vous êtes tous de beaux boudins. Et toi, le russe, t'as rien entendu? C'est pas toi qui l'as pompé, le mot? J'avais rien entendu du tout. Voilà une bande de beaux manches que moi, alors, il me colle au cul. Salut, papillon, je suis coquet. Les pires baratins de la brigade, c'est sur moi que ça tombe. Il se trouvait maudit à crever. Il expliquait tout le désastre. Tiens, que je retourne au poste un peu, que le Rancotte me pingle, il me fait. Gardez-vous de me, au ballon tout de suite, mon garçon, pas d'explication principale, vous connaissez charogne, descendez! Voilà comment il me traite, docteur. Du coup, il se marrait dans la clique. Ben, sous de cœur, toute la racaille, ça perd le mot, ça s'en fout, ça va, mes petits pères, bougez pas, je vais vous raisonner. Ils se renforçaient dans leurs manteaux, arqués sur leurs carabines, comme une troupe de bêtes au piquet, sous la cataracte, les bourrasques. Ah là là, y a de quoi. Il se remit à râler, le meheu, comme ça, morfondu. Vous l'avez eu quand même, bourrique. Vous voulez pas le trouver, des fois? Damné fainéant tête de bûche. Toi, l'embelluc, toi, la guimauve, qui était juste près à côté. Tu vas pas dire non, c'est pas toi-même qui a pris le falot. Que le mot était dessus écrit. Tu vas pas mentir. T'as rien entendu. C'est pas Navarin. Non, l'embelluc jaune, maigre des joues, il n'y avait rien entendu, pas de Navarin. Il s'est haussé un moment au-dessus des épaules du tas. Il a louché devant la lanterne, il a ruminé du patois, il n'a plus rien dit. Il est retombé à l'arrière-plan, au fond des pèlerines, dans l'amas des nippes trempées. Ben alors, je vais le relever tout seul, moi, le Kersuzon, qui a résolu le meheu. Et puis rien qu'à la gueule, les gars, du coin de l'immeuble, du coin de l'impasse du troisième que je vais l'agonir. Il reconnaîtra, il saura bien. J'ai défi de tirer, l'enfoirure. Tuer son brigadier, malheur Dieu. Ils ont pas trouvé ça bien fort dans le rassemblement. Ils ont hoché un peu du casque et ils trouvaient le truc pas mal con. C'est un moyen pour te faire étendre. Bon, ça va, j'ai rien dit. Et il a proposé tout de suite une autre manière bien plus mariole pour relever la poudrière. Voilà. Gaffez bien les ours. Moi, je cavale à l'escadron. Je saute là-haut. Je réveille l'affreux. Le gars au mythe. Je le fous en l'air. Sûrement il le sait, lui, le mot, le gars. Je vais y apprendre à ronfler. Vendu, maudit matricule. Il me le dégueule. Oui, il trépasse. Je le fous par la... J'ai fait faire le tour des rigoles, le cul dans la flotte. Il aurait été servi. Ça l'enquinait par torrent. Comme tout idiot, on devenait de flotte lavée jusqu'au fond de la viande. Je drop, les gars. Je le fous en l'air. Il va le savoir, lui, le mot, l'affreux. Il est bignol suffisant. Il y a encore eu des raisonnements. Il trouvait ça une drôle d'astuce que le brigadier se tire tout seul. « Vous clapez, bande de mouches! Vous planquez, j'ai dit! File à droite, tous, à l'écurie des trompettes! Après le manège de la bédoyère, j'ai dit, c'est pesé! Vos salades, je me torche!
Que le pied vous arnaque à la traîne, c'est moi qui dérouille. Du coup, mes vaches, là, c'est votre mort. C'est compris ce que je vous préviens, ça va? C'est rentré? Oui, zou, merde! C'est pas trop mal à retenir. S'il s'annonce le rencote, qu'il s'apporte avec la ronde, alors tous gaffe, pas un soupir. Ratatinement tous à la pine entre le coffre au mur et le battant. Planqué, en souris. Kériben, toi qui commandes, le plus ancien responsable. À son commandement, les hommes. Si le pied vous paume, pardon, tant pis, vous êtes responsable, Kériben. Mistigris, mon ami, vous aurez le bonjour du rapport. Fixe. Je reste pas 5 minutes là-haut, le temps de ramener le boniment. Je suis à vous. Faites pas les billes, tout est parfait. Tout est aux pommes. Réglementaire au petit beurre de la musique. Cachez-vous, malheur, par exemple. Votre bleu d'abord avec son civil s'il fout le stroke. Qu'on s'aperçoive, yoïf, chier fanfare, derrière le coffre. Pas un qui moufte. L'arcille qui est de garde aux trompettes. Vous lui direz que ça va bien, que je vous envoie, que j'arrive tout de suite, qu'il vous ballotte dans son fourrage, que je lui dois 1 litre. Si jamais, quand même, que vous êtes fait, que le rencote vous poire, alors je suis à la poudrière, moi, entendu? C'est compris? Tout saisi, Grelot? Alors fixe, en avant, arche, 1, 2, 1, 2. C'est Kériben qui réfutait. On progressait au ralenti, à droite, à gauche, de travers, embourbé comme ci, comme ça, entre les cassis, les fondrières, soufflant, chaotique. On a retrouvé d'autres bâtiments, toute une ribambelle de petits murs, un vrai labyrinthe. Et puis il est encore surgi toute une charge de chevaux des ténèbres. Ils sont venus buter pile sur nous. Après, ils nous ont entourés, ils ont circulé en tornade, puis ils sont repartis dans la nuit, ils ont renfoncé en plein noir, tagadam, takabram, tagadam, rageusement, comme ça, de plus en plus, puis en grêle, en castagnette, plus en plus loin, minuscule. Des tambourins d'ongles. Rien du tout. On a repris l'allée du milieu, pavée en fort moellon, terrible, avec les tinettes en bordure, des futailles, des énormes mousseuses en ribambelle, dégoulinantes. Tout à fait en haut de l'avenue, il y avait ce qu'on cherchait, la grande porte, la monumentale, avec les 2 écuries. On a vu un peu l'intérieur. Les proutes, les lueurs au plafond, des travées tout à la chaux, on s'est faufilé, on a longé au plus près le mur. Il tombait tout d'en haut de l'urine, mais pas de la pluie, de la cascade, de la pisse de tous les étages. Ça arrivait en drôle d'averse. Pour que je triche pas à la douche, ils m'ont bousculé plusieurs fois les affreux sous les arrosages. Ils voulaient que j'en sois bien trempé, que ça me baptise sérieusement. Des vrais jets de fontaine sous toutes les fenêtres des étages. Ça pissait en bas par saccades en gerbes brisantes, en rafales. Ça faisait tout un rideau dense qu'on traversait par sursaut. On est arrivé à la fin tout de même devant cette écurie, celle du dénommé l'Arcille. On a pressé tous sur la porte ensemble, en chœur, l'énorme battant. Oh, riche! Ça cède, on s'engouffre. Nous voilà, reniflant, ébrouant, toute la coterie sous les voûtes à chercher du sec. Enfin, on y était, soulagement. Lambelluc a donné des ordres, mais on l'entendait pas du tout à cause du tumulte prodigieux. Un orage de chevaux en furie d'un bout à l'autre du local. Tout le matériel, la quincaille, les bois, les baflans, dans la danse. Une ménagerie en tempête, et puis on n'y voit plus du tout. C'est dans le fond du noir toute la menace, tout l'ouragan des animaux. Kériben, il pousse un appel comme j'avais jamais entendu, un hurlement, une plainte du nez qui s'entend tout de même dans le tonnerre. Ouais! Ouais! Du fond des ténèbres, ça répond. Un hier qui s'amène, banquillant par la traverse, clopant. Le voilà tout armé d'une fourche. Il nous dévisage au falot. Il n'est pas du tout content. Quoi y a? Que vous voulez? C'est un énorme tas de guenilles de près, les unes dans les autres. Il est au fond de tout ça, l'homme empaqueté, râleux, mauvais. Il avance dans son monticule comme enseveli sous ses houppelondes.
On lui voit pas du tout la tête, tellement que son calot enfonce. Les cols lui remontent dans les yeux. Il lui reste plus qu'un petit passage pour la buée et les réflexions. Ça fume quand il cause. Il y a eu tout de suite des injures plein les échos. Quoi il redemande. Y'a que tu pourrais te manier un peu, bon Dieu, beaux yeux, garde écurie quand les hommes arrivent. Keriben, il était pressé de planquer son errante escouade. Dis donc, où elle est ta cagnac, on se bivouaque tous, qu'elle rencote et nous gaule pas. Pourquoi ici, pourquoi donc? Vous êtes tous embordés alors? Vous avez dit casser vos chaînes, ça c'est du propre, du joli. Bande de poivres, comme la zéphirine. Vous me faites chier alors, quel droit? Non, salut, gros andouille, c'est le meu qui a perdu le mot. Peut plus relever la poudrière, la peur que Coster y fasse mouche. Comme ça, sans mot, qu'ils nous étendent, qu'ils nous prennent pour des rigolos, mauvais au carton. Alors, dis donc, phénomène. Ça le faisait loucher, ce cas périlleux, l'Arcille. Il en revenait pas. Qu'il est? Les partis chercher dame son mot. Il court après. Quelle heure qu'il est, les amateurs? 3 heures bientôt. Il cherche son souffle, il est pompé. Comme ça, nous regardant, il me découvre. Ah, c'est un bleu que vous avez là. Il m'a repéré dans le fond du groupe. Il a du retard, le chacal. L'a pas fini de chiquer là-dessus avant qu'il raccroche au peloton. Le guignol. L'a pas fini pour son poète, non. Il aura le feu aux trouffes d'avant que ça me reprenne. Là, on aura 36 000 chandelles. L'ont déjà tous du cuir aux derges les bleus de la classe à leur présente. C'est-là qui se manque 3 mois après. Il est fin perdu, l'ont pas fait. Jamais qu'il retrouvera la cadence. Jamais. Ils vont le tuer, le sacré outil. Là, une gueule de raie, d'abord. Il a déjà tout fini son temps. Je le vois bien mort, moi, votre macaque. Je le vois tout froid. Là, la tête. Ça, du coup, c'était trop drôle, comme l'Arcille, il m'emboîtait. Mais les soucis sont revenus, toujours à propos des crottins qui déferlaient de plus en plus denses, que ça submergeait toute la paille. Parole de tatoué, faut voir mon autre auge, c'est le pire de pire, ça monte dans la fenêtre, jamais qu'ils ont tant chié de la vie. C'est pas un Pierrot qui vous cause, c'est un 112 demain matin, et qui vous dit 113 fois merde, pas con l'Arcille, qui vous présente bien le bonjour. Ça va, qu'a rétorqué un dans le tas qui l'avait mauvaise. Moi, Guérandec, moi je te dis mange, fin parisien de la grande jacasse. Attends minute que le pied se ramène, tu vas voir ces petites allures, tu vas jouer grand cagneux guignol, il t'en fera bien pisser du sang. Tu lui feras point peur, culeur d'âne. Point peur? Pitre du tonnerre et sa cause que je te cafouille et ça déconne et trop content. Le rencote, mais roustivaseux, mais je le double par toutes les allures, petit trot, galop, la charge. Et si encore tétin que je l'arnaquais déjà le rencote que j'y faisais comme ça dans les doigts. Alors je m'y connais plus. J'y ferai une tirelire de mon ogne au maréchal au girancote officiel. Moi qui a été à l'opéra. Qu'a vu tout Carmen et Manon, qui arrive pas du bourg Saint-Manche-Foisse, l'Arcille d'Anières, classe 8, officiel, 5 ans au réveil, parfaitement, talatata, 115 de Rabiot bavolé, rapport de la division, fermé de banc, cassé, premier jus, à la 11e indépendante, règlement, 40 au ballon spécial, 27 fois le motif, choléra nobis, l'Arcille aux locaux, très bien mon général, Rassi, poigne d'acier, jamais un petit chou pour les filles, l'amour est enfant de bohème. Il fredonnait, il refonçait avec sa vanette à la récolte. Il revenait d'une autre direction, il ramenait 20 kilos de brioche à chaque randonnée, bien fumante, âcre, fragile. Il s'adressait maintenant à moi, tout exprès. « Tu vois, la fleur, t'es malvenue, pauvre casse-couille. Que t'en auras pris 5 potées au petit chasseur à Vincennes, qui est pourtant un beau métier de vache, que t'en aurais peut-être sorti pas tout à fait mort. Mais ici, t'as pas de chance, t'as pas à compter, t'es tranquille, t'es bon à la boîte.
Le 17e l'ourlet comme ça, petit cave. Vous avez pas fini d'apprendre. Moi qui suis dans la bonne piste, c'est peut-être 6 mois que je m'envoie. Rabio, si tu m'écoutes, s'il me tombe une tuile sur la tasse, pardon, je ferai encore 15 ans peut-être. Je suppose j'ai la malchance finie. Je fous la trempe au cabot. Une mauvaise humeur, que ça me turlupine. Alors c'est tout dire. Toi qui es dans le mille demain matin, je te fais la comparaison. Si j'étais moi dans tes bottes, j'irais me pendre tout de suite. Il avait encore d'autres conseils, mais quelqu'un dehors a hurlé. « Le meheu! Le meheu! Le pied! » qu'ils hoquettent tous en terreur. Et hop, la précipitation, la ruée panique vers la planque, entre la muraille et le coffre. La géante boîte aux avoines. Un monument. On se trouvait parfaitement planqués, racornis les uns dans les autres. Personne aurait pu nous surprendre, même passant absolument contre. L'autre gueule, il en avait toujours dehors après le meheu, mais il était parti plus loin. On l'entendait de là-bas, au diable. C'était seulement une fausse alerte. L'arcy a tombé sa houppelande, il y tenait plus de chaleur. Il faisait plein de fumée comme un cheval. Puis il est venu s'accroupir tout à côté de notre tanière. Il a posé sa lanterne, il s'est coincé dans le réduit même, avec nous. Ou qu'il est perdu, votre cabot. Je le vois pas frais, l'imbécile. Le rencotte, on peut y compter. Sur les 4 heures, il s'apporte. Je le vois d'ici. Il fouille partout avec sa ronde. Il vous gaffe, il vous épingle tous. À moins qu'il soit sous, c'est votre seul salut. Entre le coffre et le mur, on n'était pas tellement mal. On se réchauffait d'humidité. Toute la draperie trempée à tordre. Avec mon raglan, je me tenais mince, dissimulé entre 2 autres, des Bretons, Kéromer et Bonzelec, des colosses. Ils ronflaient avec beaucoup de bruit, le casque et la tête basculante, tout empanachés. J'ai encore entendu d'autres noms. Ils s'interpellaient violemment pour se tenir en éveil. « Oh, Kériben! Hey, oh, Garek! Le Moël, ronfleur maudit, vas-tu répondre? » L'arcy monologuait toujours, il hurlait pour qu'on l'entende à travers le tonnant barouf, tous les clinquants échos, la casse. Il rapportait du purin, des plaines hautes de dessous les chevaux. Ça devenait un grand monticule sur les civières autour de nous. On disparaissait peu à peu. On était recouverts, ensevelis. Je vous parie, moi, les grosses bises, qu'il reviendra jamais, votre guignol. Dans le moment où il se tape la cloche avec son petit pote, il s'entorche comment de vos matricules. Il est mûr à l'heure de l'instant. Ils sont fait muraille tous les deux. Mon cher Duranton, comment ça va la santé? Un petit coup encore, mon trésor. Patience, mes milets. Vous êtes dans le trou pour 100 piges. Il reviendra jamais. Tout en causant, il s'est remonté jusqu'à la crête de notre ravin. Plaqué sur le ventre, il dominait, il plongeait dans le trou. Il se rendait compte de notre état. Et puis, il retraçait au boulot. C'était devenu un haut remblai, une muraille de boue imposante, la bordure de notre cagnard. Le complet ensevelissement. « Je vous défends de fumer, les tordus !» qu'il a beuglé un coup l'arcy. « Ça me fait mal au cœur !» Mon voisin, dans l'entonnoir, ça l'a réveillé en sursaut, ces mots malhonnêtes. « Qu'est-ce que tu ramènes, bouche d'enfant? Mais on a le droit comme tout le monde. Écoutez-moi le prétentieux. Tu le fais pas le perlot des fois, non? T'es pas le roi des hirondelles, non, ma saloperie? » Il en a pas dit davantage, l'interlocuteur, il avait encore trop sommeil. Il est retombé tout d'une masse dans le tréfonds du trou. Il a repris son ronflement. On n'était pas mal, à vrai dire. C'était chaud dans le fond de la mouscaille, gras et même berceur. Seulement, on se trouvait trop serré, surtout avec les casques, les éperons, les sabres, les aciers qui se coinçaient de traviole dans les membres. Vous crevez les côtes. Mon voisin, le ronfleur, l'embeluc, il s'est encore réveillé en sursaut atroce. Sa carabine lui tordait le cou. Il se trouvait net étranglé. Il a bondi hors du trou. Il hurlait au secours. « Tant pis, les gars, je n'en peux plus, je descends au poste, je vais y dire qu'on a perdu le mot. »« Malheur, maudit cave, si tu bouges, ça sera une bouillie, de la compote, tu vas voir un peu la musique. » Il s'est incliné sous la menace, il s'est renfourné dans le purin, peinard,
maté. Le crottin autour de nous, de plus en plus culminait. Ça se collait bien avec l'urine, ça faisait des remblais solides, des épaisses croûtes bien compactes. Ça déboulinait seulement quand l'arcille en rapportait. Ça croulait alors sur nous, dans l'intérieur, dans les fissures, ça comblait tout peu à peu. L'arcille, à chaque navette de crotte, il venait nous remonter le moral. Mais j'avais trop de mal à tenir, à pas périr d'étouffement pour bien écouter ses paroles. Je butais dans le fond de l'entonnoir, sous l'amas des viandes entravées, boudinées, malades, souquées dans les épaisseurs, les manteaux humides fumants, tenaillés entre les fourreaux, les crosses, les objets inconnus. Une grosse coquille à 5 branches me raclait le revers de la tête, me faisait loucher de douleur. Ça devenait tocard comme gîte. Il pétait à tire-boyaux les ratatinés en plein dans le tas, tant que ça pouvait, des vraies rafales bombardières, à plus entendre même l'écurie. L'arcille voulait rire encore, il se penchait sur notre crevasse, il nous menaçait plaisamment. « L'arcille, tu vas te faire écorcher, mon bancal à travers la gueule !» Kériben, surtout, qui était fou, il extirpait déjà sa latte. Tout le remblai s'était écroulé. On a tout pris sur le manchon. On s'est enfoui davantage. Il fallait étouffer en tas. C'est le sommeil qui me gênait le plus. J'avais beau me défendre contre clignant. Je cédais à force. Les soucis me réveillaient encore. Je voulais retrouver le mot perdu. Il me rongeait maintenant, le mot de l'escouade. Peu à peu, il ronflait les autres. Il s'en foutait qu'on retrouve plus le mot. Il pesait de plus en plus lourd. Il m'empêchait de venir à l'air. Je suffoquais. J'étais le tétard. Celui qui était juste devant moi, qui m'écrasait le plus, il s'est agité soudainement. Il s'est mis à me bourrer de coups de botte. Il avait soif. L'odeur du fumier qui est terrible, si âcre que ça vous râpe la gorge, que ça vous force à renifler, rauque et profond, comme une vache. « À boire, l'arcille! À boire, bandit !» Comme ça, il a braillé, perdu, celui qui m'écrasait si dur. « Voilà pour vos soifs !» En réponse, il a basculé toute sa hotte dans notre crevasse, l'arcille. « T'es un bandit, t'en as donc, t'en as plein! D'où qui se trouve alors, Crécochon? Dans ton bordel, les canailles! » Ils montraient tous le coffre d'avoine. Ils étaient absolument sûrs. Et puis alors qu'il s'est rebiffé, on me le donne à moi le pichetot, la cantine elle me fait des cadeaux. On te le rendra tout samedi. Une rincette, l'arcille, un gorgeon. Tu laisses périr les malheureux, macro maudit foutu chien. Jamais, moi, vivant en aurai. Calté si vous voulez boire. L'abreuvoir dehors, il est grand. L'hôtelier, moi, il me donne rien. Je suis pas le Jésus de la cantine. Ça vaut 16 sous un litre comme ça, dans tous les pays. Les 16 sous d'abord à ma botte. Pas de picaillon, pas de piquette. Vous pouvez crever, pourrir gueule ouverte. Il y a eu du profond silence. Personne ne répliquait. Il nous tourmentait à la soif. Alors, votre bleu, vous le piquez pas? Il est pas bon pour 16 sous, lui, la caille. C'est peut-être un fils à papa. Et le loustique. Les bourrés, peut-être. Amène voir tes économies, c'est le moment d'arroser les hommes. J'en râlais dans le tréfonds de la cuve tellement je me trouvais comprimé. Ça devenait de la crevaison sûre. Tout de même, je suis parvenu à tirer mon argent de ma poche. L'arcille, saloperie fiotte, amène-le voir ton poison, bleusaille, passe-lui tes sous à l'homme. Pour s'extirper de la tourbe fumante, émerger de l'imbroglio, c'était un tintouin infect, des contorsions d'agonie. Enfin, le litre est venu tout de même. On se l'est passé à la ronde, personne m'a remercié. Au contraire. Les vendus, ils devraient tous périr, qu'ils ont déclaré bien d'accord. L'arcille, il chantait de l'autre bord, dans l'autre aile de l'écurie. Les pommes de terre pour les cochons. Toutes les ordures pour les bretons, à l'année gauche, gauche, gauche. Il était heureux de son refrain. Il le faisait sonner jusqu'aux portes. Il y a eu encore l'étouffement. Kerouer, secoue, sale brute. C'est toi qui nous fais étrangler. Kerouer, il était dans le gouffre tout au fond, les pieds en l'air. À force d'être comprimé au jus, d'un coup son corps a fait bouchon, il a rejailli hors du tas.
Il a émergé tout hagard. La soif est revenue, impérieuse. Ils ont rebu encore une autre litre. Il devenait de plus en plus mauvais. Il m'en promettait des terribles des épreuves dans tous les genres. T'iras à l'école du peloton, tu ne connais pas le tonnerre en chef, la crème de pire de fin fumier. Attends qu'il te racole la cadence. Ma peau, tu la pleureras ta mère, tu vas voir un peu ce voyage. Dressage, mon gars, t'as pas fini. À Béribic, ça te fera les os. T'iras labourer les déserts. Il fallait encore que j'arrose ce coup-là. Ils ont retourné mes poches, ils ont scruté les doublures au falot, si je gardais rien. Il me restait 35 francs en pièces de 20 et 10 sous. Un joyeux vivat! Mais que t'es plâtré, petit sale! Le coucou, voyez ce vice! Larcy a passé sa réserve, encore 1 litre, et puis 2 autres qu'il a retrouvés au fond de l'avoine. Il avait le goût de crottin, son blanc, et puis aigre, amer, glacé, impitoyable, des frissons affreux. Ah, ça réveille, qu'ils ont remarqué, ça va mieux. Ils ont repris tout de suite confiance. Le Moël, un des nôtres, et l'Arcille. Ils sont repartis tourbillonner au fond de l'écurie, au revers des bas-flancs, à la chasse aux crottes. Tout au bout là-bas des ténèbres, dans la buée, ils s'agitaient. Ils piquaient la nuit avec leurs falots. On aurait dit des papillons. Ils avaient des ailes de lumière. Ils revenaient de ci, de là. C'était féerique leurs ébats, comme des passages de feux follets à trembloter d'une ombre à l'autre. Ils ont arrimé 3 civières, puis ils sont revenus nous causer. Il a recherché quand même un peu avant de se relancer au trafic. S'il ne retrouverait pas, lui, le mot après tout, quand même. Il en a fait une petite pause, arc-bouté, pensif, renversé sur sa fourche. Moi qui dis en fin de compte, après avoir bien réfléchi, moi j'ai eu 2 fois, magenta, quand j'ai pris la consigne aux poudres. Et puis encore une fois d'avant, j'ai eu Charlemagne. C'est le doublard qui me l'avait écrit. Mais, les enfants, c'est aux manœuvres qu'on a eu alors du chinois. J'ai eu pyramide, moi. Pyramide, un coup. Et puis, renoncule. Ça, c'était un coup d'assassin. Renoncule, hein, pas? J'ai retenu, moi. C'est mon fort, moi, la mémoire. Moi, 2 fois à l'opéra, je retiens tout. Tous les airs. L'année d'avant, à Sissonne. Il y en a eu un autre, un mot. Mais petite tête, mais alors un traquenard rolpette que personne n'a rappelé sauf moi. C'est Orphise qui l'avait donné, le chef du 4, pour baiser les bleus sur exprès. Il y a eu 200 jours de caisse, rien que dans la semaine, tellement qu'il était fumier le mot, tellement qu'ils ont eu de la gourance. Vous saurez jamais les lapins le genre que c'était la vacherie. Balle plaquette que ça faisait. Je m'en rappelle maintenant. Il se souvenait encore d'autre chose. Que tu passais dans le quartier, que tu le reniflais tout du bout, de l'horloge, tellement il cognait de sa vacherie. Jamais on peut croire une vérole comme homme à ce point-là. Pas d'erreur. Les compagnons du fond de la fiente, ils pouvaient pas, eux, en causer de leur fils, de cette quintessence. Aucun ne l'avait connu. Ça remontait trop loin dans les classes. Larcy, c'était un vétéran d'ancien. Il m'a expliqué, avec des chies à la traîne, des rabiots à n'en plus finir, qu'il n'en sortirait jamais. Il lui est remonté des scrupules à force de causer. Il s'est remis à réfléchir. Tiens, m'en vient encore un, les hommes. Un encore plus criminel. Le maître-évent du 4e a jamais connu pire chacal. Non, c'est pas possible. Merde que j'oublie l'autre ravageur. Ah, dis donc, moi, la connasse. Le blizzard. Le voilà, tiens, le plus beau oiseau, le blizzard, le fourrier du second, parfaitement. Tu peux pas rêver un plus assassin. Il râlait, mes voisins, dans le trou que Larcy discourait toujours, ça les empêchait de ronfler. À ce moment juste, voilà que ça hurle une folie furieuse dehors, une rage à casser des vitres. Alors, ce charogne, où qu'il est, ce foutu salaud? Voyou, cochon, garde d'écurie,
À ma botte, crapule! C'était pas une petite colère. L'archi! Et votre boutique alors, la consigne, où que vous êtes? Et l'appel! Il n'y avait pas de doute, c'était bien lui, c'était le Rancotte. On s'est encore ratatiné un peu plus et davantage, comprimé dans le fond du réduit. Il aboyait de plus en plus, de rage. « m'entendez-vous? Faut-il que j'arrive? Assassin, brigadier Meheu! » Ça n'a pas traîné davantage. Il a surgi par la porte, gueule tonnante, avec sa patrouille au cul. Il arrive en plein, il fonce dans le noir, dans les ténèbres. Il passe juste à côté de notre planque. Il voit personne. Il va rugir un peu plus loin. « Garde d'écurie! Garde d'écurie! » Ça répond du bout des travées. « Présent, maréchal Augy, présent! » Juste, c'est Larcy qui se rapporte avec les bouteilles. Il tombe dessus. « Te voici alors, mon joyeux. Attends, ma petite tête. Attends, mon arsouille. Ah, tu veux me faire gueuler plus fort? Je vais t'en donner, moi, de la piquette. Abandon de poste, mon petit zouave. Ah, t'as pas fini de cracher le sang. T'as pas vu le Meheu, des fois? Non, maréchal Augy. Et tes chevaux, alors? Tu les as pas vus non plus? Non, maréchal Augy. Moi, je les ai vus, tiens, tu m'entends, sur l'esplanade qui s'amusait en train de se faire l'école à pied. Tagadam, oui, c'est coquet, tout fonctionne. Vous êtes un merveilleux salaud. Je vais vous gâter, moi, crème d'ordure, beauté du bagne. 8 jours pour vos chevaux et le motif. Monteur le plus dévergondé de toute la brigade. Le zigoto, 8 jours de mieux, cache la vérité honteuse à son sous-officier de semaine. Et ce n'est pas tout. Destruction du matériel. Regardez-moi cette confiture, ce boxon pourri. 30, donc 15. C'est un cas de conseil. Garde à vous, vermine. Une, deux. Il ramenait toute sa patrouille dans notre direction, tous les hommes de relève. Il balançait sur le fond du noir tous les falots en girandole. Ils avaient pris toutes les lumières pour rechercher le disparu. On l'a entendu rugir encore là-bas, très loin au diable, Rancotte. Il est au 3e escadron qu'il a remarqué l'embelluc. Sa gueule porte au nord. Il va revenir. Ça vaudrait mieux les hommes qu'on se magne. Il sera au poste avant nous. Tout le monde, pour une fois, fut d'avis que c'était le mieux de risquer la chance. Le tout pour le tout. On s'est extirpé de la tanière. On était recouvert de crottins, des croûtes si épaisses qu'il a fallu, pour décoller, se filer des trempes abominables, des baffes à sonner un cheval. L'homme de jus s'est annoncé avec sa cruche et son quart. Il a fallu secouer l'embelluc. Il était retombé en sommeil au fond de la crevasse. Ça recommençait à discuter quand est survenu encore, au fond, un terrible vacarme. C'était le Meheu éperdu qui radinait à la charge, s'engouffrait dans la porte ouverte, et le sous-off à ses trousses. « Brigadier! Halte, cochon, à ma botte! Entendez-vous? Halte, bandit! » Ils écumaient sur le parcours, soufflaient, râlaient au pas de course. « Voilà maréchal Augy !» Mais ils continuaient à se sauver en zigzag. « Meheu, ralliement !» Il a fait alors un écart comme pour obéir, une espèce de vol. Il en dérapa dans l'oblique, il s'est emmêlé dans sa latte, il a dégainé sans le vouloir. Tout a suivi dans la culbute, un éboulement sur la lanterne, un affreux fracas de quincaille. Le Rancotte a eu que le temps de s'enlever, un coup de rein de cabri, par-dessus le brigadier en vrac. Il a percuté comme une bombe en plein dans notre tas. Il se débourbe, il nous aperçoit au fond de l'antre. Là, tous racornis, tous les 8, il se frotte les yeux, il s'écarquille, il n'en croit pas ses propres sens. « Tout le monde ici, à ma botte, garde d'écurie, au galop !» Il en râle du feu, il ameute. « Garde d'écurie, nom de foutre, mais qu'est-ce que c'est dans votre purin? Voilà du nouveau, de la jolie farce, bouquet, très bien, devinette, c'est gagné, tous nos gaillards, parfaitement, à surprise. Mais on ne s'en fait plus, mais non, je me disais aussi, ça bouille. Garde à vous, fixe charogne ivre. » Je me sens extirpé par mon froc, j'émerge, je surnage. Les autres, ils rentrent comme ils peuvent, ils se déhotent du bourbier tiède. Ah, mais je les retrouve au nid, mes petits oiseaux. Rancotte, il jubile comme on est hagard, hoquetant sous les éboulements de la camelote.
et ça le met en triomphale humeur. Bravo, bravo, fameux service, c'est mariole tout ça, mes petits piafs, mais oui, parfaitement, vous êtes sous-brigadier. Biribi, fines allures, vous perdez pas pour attendre, raide comme balle, oui, mon oiseau, oui, je vous étends, minute, j'arrive, dehors tout le monde, comptez-vous 4, je vois roussir vos matricules, 1, 2, 3, 4. C'est la nouba, je vais vous régaler. Avant, herche! Dans les cahots, les pavés, on a fait vinaigre vers le poste. Il y avait du tangage dans l'allure. Il arpentait à côté de moi en côte. Il m'engueulait tout spécialement. Et le bleu qui était dans le cou aussi, évidemment. C'est un vrai beurre, c'est magnifique. Il est fadé, le Ouistiti. Il me relevait exprès son falot en plein dans la face, tout en poulopant. Je voyais plus rien. Il est extra, il est fameux, il cogne le raton, je l'ai senti tout de suite. Il va se cacher dans l'ordure. Ah, le Zoulou, il est complet. Le fin phénomène. Il me posait des questions d'un pavé sur l'autre. Alors, dis donc un peu truffe, comment que je m'appelle? Dis voir tout de suite, malotru. Comment que je me nomme? 1, 2, au pas la godille. Comment que tu dis? Il asticotait la cadence, ça le turlupinait subitement si j'allais bien retenir son nom. On est arrivé devant la grille. Halte, à vos rangs, l'appel fixe. L'embelluc, présent. Brunzonzec, présent. Kersuzon. Il a eu tous les noms, sauf un, le Coster. Il l'a rappelé 2, 3 fois. Personne répondait. Où qu'il est, votre homme? Ça va bien, ça continue. Sinon, s'il n'était pas là. Planton à la poudrière. Qu'a marmonné quelqu'un dans le rang. À la poudrière, Planton. Ah, il étouffe, le rencotre, suffocation. La peau, que vous dites? Personne l'a relevé, mais nom de Dieu de chuterie de foutre, mes brigadiers, mes j'entends dingue. Pas relever la poudrière? Alors ça pardon, que je vous retrouve noir, mûr et cœur en brigadier, ça va pas mieux, mais alors pardon, mille excuses, Coster aux poudres depuis hier soir. Il en restait exorbité de ce Trafalgar fantastique. Il agrippait, reposait le falot, il se bourrait, il se pinçait les cuisses. Je rêve, c'est fantastique. Alors votre individu, il est là-bas depuis 10 heures, mais vous êtes un monstre, le meux. Que je vous regarde, venez ici, arrivez là. Il l'a fait se rapprocher, tout près, encore plus près, contre sa lanterne pour mieux lui regarder la figure. Depuis hier soir qu'il attend. Ah, mais dites donc, depuis hier soir. Il en bégayait de stupeur, c'était pas imaginable. Dites donc alors, le meux, où que vous étiez? Vous avez relevé personne? Il le questionnait à voix basse, ça devenait vraiment tragique. C'est le mot, maréchal Augier. Le mot? Le mot quoi? Le mot qu'on n'était pas d'accord. Vous l'avez perdu, Jean Foutre. Ça y est, j'y suis. Vous l'avez perdu. Voilà comment ça finit, le vice. Vous avez quoi dans la tête, hein, bourrique, hein, maladie? Ça recommençait, les fureurs. Il nous hurlait tout son dégoût. Rentrez, nom de Dieu, rentrez tous, que j'en repoisse un à la traîne, je le descends au fer, il remontera jamais, recta. Toute la cohorte d'un seul élan s'est enfournée dans la porte, tout le bacchanal, ferraille, latte, crosse, à la clinquette plein les murs. Ça sonnait. Mais il ramait en dernier, il bredouillait des pauvres excuses. Une fois retassé dans le corps de garde, ce ne fut pas fini la séance. Il nous a remis ça en côte en rugissements et menaces, toujours sur notre indignité. Les hommes de garde, ils parlaient plus. Ils s'étaient retassés dans le bas-flanc, avachis les uns dans les autres, écroulés encore un bon coup, sonnés mat par le sommeil. Il n'y en avait plus que pour leur en-côte et sa fulminance. « Alors, vous le cherchez, nom de Dieu? Où qu'il est, votre mot bandit? » Il n'arrêtait plus d'hurler des choses qui avaient plus du tout de sens. Il était tout vibrant de colère, ses jambes en tremblaient. Ça me faisait regarder ses bottes, ajustées, fines, miroitantes. Les hommes, eux, ils étaient lourds, des aplombs,
tout en basanes godaillantes, pataudes, étalées, des éléphants. « Alors, tu sais rien, toi, Guirlande ?» C'est après moi qu'il en avait encore un petit coup. « Vous êtes hardi de puer comme ça qui me fait mon garçon. » Il était vraiment pince sans rire. J'aurais bien voulu rire aussi, mais le sommeil me pesait trop. La tête en bois, en plomb, en fièvre, en gadou. Voilà qu'à ce moment précis, le meheux, qui était si prostré, il lui passe un soubresaut. Il se requinque, il braille. « Maréchal Augy, ça y est, j'y suis. C'est une fleur. » Une fleur? Il a du succès. Il se tienne plus dans la litière tellement qu'il trouve ça marrant. Il s'en convulse, il s'embroie. Une fleur. Il est noir, ça peut pas être, c'est pas un mot. Si, qu'elle repuffe alors me parfaitement. Si, c'est une fleur, ça y est, j'y ai. T'y es quoi? Une fleur de jonquière. Je suis tranquille, c'est jonquière. Jonquière, ça veut rien dire. Mais si, que ça veut dire très bien jonquière, jonquille. C'est pas une bataille, jonquille. C'est pas une bataille. Merde, vos gueules. Mais vous ramenez que des conneries. Il dessoule pas, ce chien-là. Vous êtes pire que tout, brigadier. Vous en raconterez, moi, une d'histoire. Attendez 1 minute, ma bille. Tout le monde s'est revautré dans la paille. Il était pas tout à fait l'heure. Mais il s'obstinait quand même. Il se raccrochait à son jonquille. Il était sûr que c'était le mot, le vrai, le mot perdu. « Au jour, j'irai le relever », qui annonçait comme ça, buté, râleux dans son froc. « Au jour, je vous descendrai aux choses », qui a répondu en cote tout sec, tout posé. Il est retourné, encore au registre. Il a retrifouillé les pages. Il a enlevé, remis son képi. Il se palpait le crâne. Il avait plus beaucoup de cheveux. 2 mèches collées au-dessus de l'oreille gauche. Il a redémanché le tiroir. Il s'obstinait. Macro pourri, c'est quelque chose. Ah, mon garçon, je suis pas sous, moi. Vous salissez vos galons, brigadier. Vous m'en direz des nouvelles. Vous allez voir cette voltige que je tourne en bourrique. Pardon, vous serez cassé, brigadier. Parole garantie. Et que ça sera pas une surprise. Mais eux, sur le bord des planches, peinards à présent, accroupis, il se farfouillait le coin des paupières. Il s'extirpait les petites mites. Ça paraissait plus le concerner, l'accablante des veines. Il était trop occupé avec ses trouvailles à se grignoter le dedans des ongles. Mais voilà le sous-officier qui sursaute. Un coup de soif qui l'étrangle encore. Mon quart, nom d'une braise, mon quart, à la botte. Personne ne pouvait le retrouver. Où qu'est mon quart, les ravageurs? Tout le monde le cherchait. Le planton, mon quart, brut. Le planton, il gisait dans le tréfonds, ronflant, le ventre en l'air. Il bougeait plus. Il était resté comme ça, pendant tous les hurlements, les bras en croix. Rien à faire pour qu'il se remue. Saute, planton, bourrique! Vas-tu bondir, fainéantise? Merde! Où que tu l'as étouffé, mon quart? Il répondait rien. Ma parole, il est rond, ce haut. Encore pire que le reste. Il se dérangeait pas. Il avait une tenue commode pour pouvoir dormir, le planton. Pas de casque, pas de sabre, pas de carabine, gêné par rien. Le margis, ça l'a remis en transe, une dégueulasse tenue pareille. Je me disais, c'est extraordinaire, je le vois plus, parbleu, il est perdu sous. Ah, pardon, j'ai la collection complète, écoutez-moi cette musique, celui-là, il casse la forge. Secouez-le, toi, là-bas, Jérôme. Tout le monde l'a secoué, cogné, botté le planton. À la fin, à force de baffe, il a bougé un tout petit peu. Il s'est arrêté de ronfler. Mais voilà, alors qu'il se contracte en boule et flac! Il se détend, terrible. Fang! A défoncé le mur, on rigole plus. Ses bras tournoient, démoulinés, il brasse la paille en bourrasque. Ça s'envole dans toute la pièce. Il se cramponne, il gigote encore. Il pousse des cris dégorgés. La mousse lui monte à la bouche. Des bulles. Sa tête devient violette. Ça va mal. Il reste les yeux écarquillés, à la renverse, la langue sortie. Rancotte, ça l'excède, ses manières. « Dites donc, nom de Dieu, brigadier, qu'est-ce que ça veut dire? Qu'est-ce qu'il a bu, cet homme-là? » Personne répondait. « Qui c'est qui couche dans son escouade? »« Moi, maréchal Augy, moi, Blémac François, du 3e. Je l'ai pas vu pareil comme ça. 2 ans qu'il est dans mon escouade, le 4 de la 2 de 3. Jamais vu comme ça. »« Très bien, très bonne réponse, Blémac. »
Mais voilà qu'à cet instant même, il se redresse. Il se raidit, le planton. Il écarquille encore les yeux. Il nous fixe. Il pousse un cri, une épouvante, un déchirement de tout son corps. Ça n'en finit plus. Et puis il retombe, il s'abat sur le flanc encore. Il recommence, des gémissements, des saccades. Tout le poste vient autour, déçu, discuter. Rancotte impose le silence. « Regardez-moi cette grimace. Mais qu'est-ce qu'il a bu, ce sale ours? Mais c'est pas de l'agneau, pas possible. Mais c'est du vinaigre, c'est de la peinture, c'est du poison. Mais il va crever, cette engeance. » C'est vrai qu'il était laid à voir, le planton, pas rassurant, de la manière qu'il se crispait, qu'il s'étranglait dans le fourrage. Il faisait affreux. Personne n'osait plus le toucher. Rancotte y en a eu marre. « C'est de la comédie, merde, ça va, mon quart cochon, t'en as fait, tu m'entends, voyou? » Il lui posait la question, mais l'autre, il se convulsait toujours. Il râlait de plus en plus farouche. « Y a pas des fois le haut mal qu'a demandé, comme ça, l'embelluc? » Puis il s'est mis dans les détails, à la réflexion. Bastien, qui était tailleur au 3, Arthur, qui était au PHR après, il se l'attrapait du dedans de la langue. Il fit mon ancien 2 ans. Quand ça le saisissait, il se mordait dedans, à plein croc, que j'y ai vu des morceaux partis. « Faut me la sortir, qu'il me disait, quand ça me prend, faut me la sortir. » J'y sortais avec ma fourchette. Arthur Bastien, il tournait tout noir. Celui-là, il se la pompe, la langue. Il se l'amène au fond. « Je vais vous amener, moi aussi. Allez-vous vous taire, l'embelluc. Au mal de mes burnes, calté, allez me remplir le seau, la cruche. Je vais vous le réveiller, moi, le chinois. Je vais vous apprendre, moi, les malices. Allez, yap! » Comme fut dit, fut fait. Toute la flotte des cruches en pleine face. Ça alors, ça l'a réveillé. Une autre cruche, ça l'a assis. D'une seule pièce, la gueule ouverte, et pouvait plus sortir un cri. Les yeux en loto, il étranglait de terreur. Il grelottait, il dégoulinait de toute la flotte. Il est parvenu à gémir, il en avait après sa mère. Maman. Du violet, il a passé jaune, puis vert aux oreilles. Il nous regardait, ne voyait pas. Il s'est remis à dégonner. « Donne-moi glisse. » Il faisait l'enfant, le petit conneau. C'est ça qu'il demandait, du glis-glisse. « Maman, du glis-glisse. »« Je vais t'en foutre, moi, du glis-glisse. Mais le broc, passe-moi le broc. » Une potée alors en pleine poire, une violence, ça éclabousse tout. Maman, qu'il hurle alors, maman! Marguerite! Ça alors, c'est du nouveau, mais il sursaute, il tient plus, il exulte de joie, subitement, il trépigne autour, il est forcené. Le mot qu'il s'excite, le mot! Le mot quoi? Le mot! C'est ça? Le mot, c'est celui-là! Le mot! Rancotte, il n'était pas d'accord, ça lui disait rien, Marguerite. Mais vous êtes ivre, taisez-vous, ça veut rien dire, Marguerite. C'est pas une bataille, Marguerite. Je suis pas ivrogne, moi, brigadier. Vous êtes mûr, vous déconnez. Vous vous moquez de moi à présent. Vous faites de la fantaisie. Mais le planton arrêtait pas, il était en crise de partout, il saccadait comme un crapaud. Il lui remontait du liquide, de la grosse vinasse, des glouglous, et puis plein d'écume. Et puis entre encore, Marguerite, il y tenait, il finissait pas. Marguerite, il gémissait. Les hommes, ça les faisait discuter si c'était vraiment Marguerite, le mot. C'était celui-là, c'était autre chose, il pouvait pas décider. Rancotte, il était positif. Marguerite, ça n'existait pas. C'était comme jonquille, c'était encore une autre salade, un déconnage de poivreau. Je suis aux oignons avec vous, c'est un bonheur. Vous avez pas trouvé autre chose? Les hommes, quand même, ils insistaient. Ils voulaient pas en démordre. C'était bien leur mot, Marguerite. C'est encore un nom de putain. Ils pensent qu'au cul, ces voyous-là. C'est-il du service? Il en voulait pas, en cas du mot Marguerite, pas plus que jonquille. Rancotte qui retourne au pétard. Il tient plus en place. Il fulmine. Il regarde sa montre. Ça l'exorbite. Réveille, nom de Dieu, réveille, trompette, maudit fifre. Le trompette, il fonce, il s'engouffre. Il est dehors. Le sous-off de loin l'exhorte. Je veux que ça crève les nuages, tu m'entends, Bignou?
Je veux que ça passe par-dessus les arbres. Je veux que ça casse les branches. Je veux qu'on t'entende au polygone. Je veux que ça réveille le président. Mais que tu me foires un seul couac. Alors tu vas voir la mouillette. Tu la verras ta permission, ta queue de vache, tes épaulettes. Tu me feras les manœuvres à la forge. À pied, je te ferai périr du brasier. J'ai dit, d'incendie de la soif à pied, que tu me foires un seul couac. Vas-y. Et puis d'abord, rassemblement, en l'air toute la frime. Rassemblement, à ma botte, sur l'embelluc. Alignez, comptez-vous 4. Ce fut la ruée sur l'embelluc, déjà posté sous la flotte. 1, 2, 3, 4. Rancotte, il était empêtré à cause de son ceinturon. Il n'arrivait pas à le boucler, son sabre lui battait dans les jambes. Il a fallu qu'il enlève tout, qu'il rafistole sa culotte. Le mot l'énervait toujours. Ça passait pas, ce Marguerite. Il continuait à ronchonner en trifouillant dans son caleçon. On verra ça, on va voir, Marguerite. Mon cul, Marguerite, ça va, c'est un monde tout de même. Il m'avise au bout de la rangée, en pentaine. La brosse, au trot miniature, un coup d'huile, du nerf, mes bottes. Je comprends, je vois l'objet offert. Il attrape la table, il se coince sur le rebord. Je m'y mets, je décrotte, je fais mon possible. Plus haut, allez, crache, jus. Vas-y, la poigne en douille, la poigne. Tu plottes, du miroir, que je me vois dedans. Je faisais de mon mieux, ça donnait pas des merveilles. J'étais beaucoup trop fatigué, pas dormi du tout. Faudra que tu recommences, la gondole. Allez, Yous, taille, à ton rang. Ça brille comme mes burnes. Je me suis encore précipité. Il faisait pas bon dans la file, figé dans le vent aigre. Il est parvenu, le mieux. Personne n'a rien entendu. Non, ça, rien, alors, rien du tout. Merde, j'ai plus le temps. Sonnez, trompette. Elle a bondi dans les échos, toute crépitante, la ritournelle. Elle revenait sur nous en zigzag, elle retombait en éclats durs, plein l'ombre, plein le quartier, plein les tuiles. Il a recommencé 1 fois, 2 fois, 3 fois, 4, le trompette. C'est pas extra, ça, dit l'enflé. Écoute un petit peu son d'amour. Il m'interpellait en côte. Ça te secoue rien. Écoute, écoute. C'est pas du réglo, c'est du genre. La tante, il me la sonne en fanfare. Je suis pas sous, fantoche. C'est bien, je dis rien, ça va, c'est du cœur. Il attend que ça se termine, que ça ait fini de frétiller, cette pointue rageuse cuivrerie. Devant le grand miroir au mur, il se refaisait un peu de toilette, il s'est arrangé les cheveux, il les a repoissés au crachat en mèche plate sur le milieu du front. On attendait, nous, que ça se termine, on se tenait bien raide sous la pluie. Il était loin devant nous, le trompette. Il sonnait là-bas, dans la brume, presque au milieu de l'esplanade, son cornet dardé vers l'horloge. Il a remis ça encore 1 fois, tout le rigodon, en aigre, filé, sec, à droite, à gauche, puis dans l'oblique. T'as pas fini, Carvic? La merde qu'il a beulé à Bourrancotte. T'es remonté, ma vache. Le temps de piquer le cric sur la table, il s'en était jeté un petit coup, une rincette de gnôle au bidon, à la sauvette. Il en soufflait de chaleur. Il faisait de la buée comme un cheval. Le trompette, il n'arrêtait pas. Tiga-ta-pam, taga-pam. En ricané de chair de poule, tellement qu'il envoya ça aigre, Carvic. Ça frétillait dans l'aube froide. Arrive au galop un bolide d'une masse en trombe. Pagadam, frang! Au ras, juste la bête braque, pile dérape, fait flamme des 4 fers. Elle reste plantée devant le trompette, soufflante, reniflante, figée de peur. Il a fallu la faire sauver. Rancotte était hors de lui, du tableau. Regardez-moi ces 2 boudins. Si c'est pas du crime, merde. À moi tout, alors. À moi. Vas-tu carrer des chures à pattes? Brouchou! Et puis des moulinets furieux à se décrocher les épaules. Elle s'en allait pas, la bête, les yeux énormes, une épouvante. Enfin, d'un seul coup, elle s'est reprise, elle a repiqué, bourré, foncé, fondu vers l'autre bord. Une rafale. Elle s'est emportée dans l'air. Carvic a envoyé la fin, 2 appels aigus. Tout au bout de son cuivre, 2 flèches vers les toits. Alors, tout autour de nous, il a sorti comme des yeux, des choses dans la brume, des 1000 fenêtres à vous regarder, des reflets, je crois, des reflets. Il faisait presque jour à présent, ça pâlissait d'en haut, des toits,
et tout le quartier, les murs, la chaux. Kervik a rallié en vitesse, et il secouait sa musique en courant pour la bave, les gouttes. Par l'effet d'une coïncidence, je suis tombé chez Lemeheu à son escouade, la une du 3. Le lieutenant Porta des Oncelles commandait le peloton. Quand il arrivait pour la reprise, c'était presque toujours la fin, les exercices au grand trot. Il se plaçait près des obstacles, le garde-manège à sa botte. Il parlait jamais aux hommes, un petit peu seulement aux sous-offres, quelques mots par-ci, par-là. Il attendait le grand déclenchement, les hécatombes en série. Il regardait foncer les montures, s'emboutir, effondrer le bastringue. Ça le faisait plus du tout tiquer les plus effarants tamponnages, les disloqueries les plus tuantes, ça le laissait rêveur. Il attendait que tout le monde y passe à la catastrophe, que toute la reprise déglingue en vrac, bourdon, bonhomme, fourniment, que tout ça bascule, fantastique, crève le paravent des arbustes, s'arrache, rebondisse dans l'espace, s'éparpille au vol, plein le terreau, laboure toute la sciure, éclabousse. Pendant 2 ans que j'ai pilé le sang à la une du 3, jamais il m'a dit un seul mot, le lieutenant Porta des Oncelles. Il a fallu vraiment la guerre pour qu'il m'adresse la parole, et que ça soit les circonstances, le moment vraiment bien tragique. Ferdinand, je le vois encore désarçonné, le dos contre une borne, bafouillant tout blême. Ferdinand, passez-moi donc vos allumettes. On s'était fait bien arroser par un petit poste d'infanterie au passage. On rentrait de reconnaissance à la queue leu-leu. On était tombé déçu sans le voir. Il avait son compte des Oncelles. Le sang lui découlait à flots de dessous sa cuirasse. J'exécute, je saute à terre, mais il n'a pas le temps de me la prendre, ma boîte d'allumettes. Il s'écroule d'une pièce en avant. Il s'est raplati sur ses bottes. Il n'y avait plus à tergiverser. Ça sifflait de partout. Les Fritz nous encadraient encore. On a rescaladé nos ours. On s'est droppé à sauve qui peut. On n'a pu rallier le régiment qu'à la nuit tombante. On n'avait plus de carte, ni de boussole. Tout était resté sur le lieutenant. On s'est orienté à l'estime, à tâtons, au vent des balles, pour ainsi dire. Il devait pas être tellement féroce de nature. Il écrasait pas au motif, le lieutenant Porta des Oncelles. J'essaie de me souvenir. C'est bien difficile de se rendre compte après des années de distance. Lequel qui était le plus bourrique de toute la gradaille, vraiment? Des 5 escadrons si dresseurs, que ça arrêtait pas de sévir du matin au soir, à perte de raison, de baratiner le trait fourbu. L'hallali des hommes, sous les rafales d'engueulade, du fond des crèches aux écuries, de la cuistance au manège. Ça n'arrêtait pas. Je le vois encore des Oncelles sur la bride, près du chandelier, les recrues en chapelet qui trottinaient, la farandole qui commence, le train qui s'emballe, tout le monde en l'air, un guignol partout. En long, en large, en travers, que j'ai circulé, moi, Ferdinand Belzébuth, entre les jambes de mon tréteau, à toutes les allures, pas, trop, charge, plus qu'à demi démonté, à raccrocher sans dessus-dessous. J'ai branlé cul en compote, breloque dans tous les redans du manège. J'ai pris des châtaignes si affreuses que j'en ai eu le bassin parti, racorni, remboîté en miettes, la tête propulsée dans la fronde, raccrochée par les éperons, les genoux retournés dans le derrière, les plaies plein les yeux, le nez dans le ventre du bétail. S'il arrive que je divague, loin des tempêtes à présent, des avalanches, du mauvais sort, c'est d'avoir trop raclé ma tête dans tous les bastringues des pourtours, d'avoir trop fendu la camelote avec mon tarin, à vif, dans toutes les pistes au galop, de tous les manèges au 16e, au petit bonheur des biques folles, à la frénésie chevaline. Je me suis senti battant de cloche pendant des années, le crâne en gong, pour ainsi dire. Je titube encore de la mémoire, peux plus voir un cheval en peinture. La vie du guignol au suicide. La ronde continue. Je sens qu'on me soulève, et youp dada, le carrousel qui s'emporte. Le long des murailles, ça dévale, tous les gailles à la saute cabri. Dans des sous, étreignant à l'envers l'univers, mon fier papillon à pleine panse. Je le vois là-bas dans les sursauts, le capitaine Dagomar. J'ai que le temps de l'apercevoir tellement que ça débouline. À travers les nuées de la sciure, je le vois, à travers l'étouffement, l'horreur.
Le capitaine Dagomar, c'est lui, c'est bien lui. À chaque foulée, c'est plus certain. Je cramponne au poil, au quartier. Je suis emballé dans la rafale, dans un tonnerre trépignant, dans les éclairs de la ferrure. Le capitaine Dagomar, au point que je suis basculé, je dirais qu'il vogue sur l'océan. Je le vois à la pêche tout en l'air. Il ondule en folle farandole. Je le passe à la charge, ça ronfle, c'est le tonnerre dans les manèges. « Ferdinand, Ferdinand !» Je l'entends, je crois l'entendre. « Où est-il encore, ce pitre ?» Il demande au sous-off. Il ne me voit pas en dessous. Je vais pas lui répondre. Je suis embouti dans les parois, raplati, relancé dans la trempe, repris dans l'enchevêtrement, raccroché au crible des sabots. Les ferrures m'emportent, pilé vif. Je suis relotté, farci lambeau, laminé en poudre. J'évapore. Le capitaine Dagomar, son képi accordéon haut par derrière, démesuré, ratatiné sur les sourcils, la viscope mauvaise, il nous guette. Je vois ses joues, des ombres à faire peur, des creux de squelette. Il pèse rien sur son tréteau. Il devrait vider d'un écart. Il est tout collé, au contraire, soudé par les cuisses, du métal. C'est un véritable centaure. Il est fameux dans les concours. Des coupes et des coupes. On le connaît dans tous les pays jusqu'en Amérique. Sur son alezan Rubicon, faut le voir au travail, et même sur son doublard Orti. Il est l'orgueil du régiment pour la haute école. Soudain, il entre au manège et il vient voir un peu la recrue se rendre compte des progrès. Il dit rien, il se porte près de la barre. Il attend que tout le monde y passe à la catapulte, que toute la clique des mantibules s'emporte, écroule la balustrade, que la viande folle chavire en vrac à travers les sciures. Quand c'est fini, les rigodons, qu'on est tous épars dans le pétrin, pagaille sans dessus-dessous, bonhomme bourrique embringué en méli-mélo pas regardable, il clame un coup. « Manège !» Très fort. « Garde, la barre au dernier trou !» C'est le moment des performances. Il relève ses pédales, croise sur l'encolure, étrive au garrot, un tour au tape-cul. D'abord, de sa poche, il extirpe une pièce, 2 ronds. Il nous la fait voir. Il se la coince sous les fesses. Toujours trottinant, tout doux, il arrive sur l'obstacle, presque sans galop. Un flaf s'envole, franchi d'un coup d'aile. Il arrive pile au cabri, petit trot de même, main basse, collé, petite volte, retour, de pied ferme, enlève encore, l'énorme banquette sans tiquer dans les 2 sens, comme ci, comme ça, 1 fois, 2 fois, 10 fois de même, barre tout en haut, un vrai oiseau, il touche jamais. Monsieur descend, atterrit sec, monocle au port, rien de nouveau. Il fait encore 2 tours en piste, il se reprend la pièce de sous les fesses, il la rejette au loin, derrière lui. « Garde-manège, la porte !» Il sort, tout raide, droit, trop piqué sur la bride. Il salue la reprise, grand salut, coude à l'écart. Il regarde personne. Il part dehors, on le voit là-bas, trottiner loin, disparaître dans la lumière crue. Il est bouffé par le grand jour. Le garde referme l'énorme lourde, rajuste la barre au taquet. La fantasia continue, le pied reprend la suite. Le brigadier Lemeu, il était martyr des furoncles. Toujours un autre qui lui perçait. Ça lui mettait du pu partout. Au pied à terre, à la manœuvre, pour décoller sa culotte, il poussait des gueulements horribles. Il se montrait plus au major, il s'entaillait tout ça lui-même, franchement, à plein lard, au couteau, flac. Il en avait eu des centaines de furoncles, un peu partout. Il se pansait avec de la paille, du cerfeuil et de l'ail. Jamais, lui, des cataplasmes, des cochonneries à la bouse, il n'en voulait pas, rien que du végétal, il en était fier. C'était toute une cérémonie, la confection des emplâtres. Il prévenait les bleus. « Les gars, voilà que ça me perce. Une autre truffe sur le rebord du cul. Demain, elle sera mûre. Le bleu qui la saute. Pardon, qu'aime la sucrerie. Je suis bonbon, j'ai dit. À ma botte, l'oiseau qui se régale, qui se fait inscrire. » La recrue était bonne pour 1 litre chaque fois qu'il se perçait un bubon. T'arrives de la chambre. Fallait que ça s'arrose, toujours du même blanc, par exemple, le vrai de la cantine, le souffle du feu. Le Meheu en voulait pas d'autre.
Celui de la ville, une tisane, un coco fade, une tromperie. Le nôtre, pardon, un embrasement du volcan de poitrine, 3 années de biberon vitriol, ça vous calme pour l'existence. La veille des revues, trimard au crime, que chaque bourdon retrouve ses cuirs, confus, falsifieux, tire-bouchons, boucles en pur métal, œillets fins, gourmettes sémillantes, cauchemars et soucis, tout ça bien douteux, maquillé chinois sur les numéros. Voir que le trousseau à finette, c'est pas la console qui l'embarque. Appréhender que la sangle à pelure se retrouve pas toujours sur volcan. Gaffe aux rituels confusion. Carnaval de sport et panique d'un bout à l'autre des escouades la veille des pactages. Voir alors les klebs dropper, rebondir après leurs navrants inventaires, secouer à rien les reliquats, se peigner au sang pour des ordures. C'est la tragédie foire d'empoigne. Récupérer ou mourir. Tout le long des couloirs à tâtons éclatent des bagarres implacables. Au fond des penderies, on se tue. À la sauvette, au ras des pages, la rafle passe, pille au galop. C'est la trombe à travers la nuit. Les bougies de la violence s'envolent. Il n'y a plus de pitié, plus de préambule. C'est rapproprié qu'il s'agit, son bien s'agoupille, prestigieusement poisser le bibelot, à la cueillette, au vertige, à la fauche estouffe par toutes les planques, tous les recoins, où les voyous enfouissent la canne, aux écuries, dissimulent en taupinières les rabes de nombreuses années, les dépareillés superbes, les parures pour plusieurs remontes. C'est plus voleur qu'une bordée de pie, plus canaille qu'un tréfond d'égout. C'est le vice lui-même et plein la peau, un homme de 3 classes. Faut voir ce fiel, cette chicande de crime dans la perfection du larcin. C'est pire que la transmutation, c'est de la perversité magique, la féerie d'embrouillamini, la carambouille sorcière des choses. Trafiqueux butin, méconnaissable cam, infini foutoir aux canailles, où le diable tout maquille et troque. Va mal. Pisté au fumet, à la trace, aux soupçons tangents, l'étrille, la trousse dévergondée, le faux ardillon grand comme ça, le matricule plus rassurant, la triste louche dépareillure, la couverture pas catholique, la vraie culasse du truqué, pervers flingue, pardon. Ravage des chinoises damnation, à la chasse aux objets perdus, à tout périr de morfondrie, pourri des cauchemars frauduleux, balancés à 20 cordes molles fondues dans l'obscur. Noir suicide de 20 brigadiers.